Tanet Channel panin ah tuni leitungah ci mai ni, nipi khapi nuai-ah ko bek hi ung, leitung pen ko khut sungah om ding hi, cih zah dongah a kidemna uh US te le Sente i tu laitak a dinmun, hih lam gupna, hih lam gup lohna cih hi lo in ah, ama i data maw, science a chat a let a om bang pawlkhat in ah gen ding hi hang a, tua le mailam hunah koi danin ong pai thei ding hiam cih ei upmawhna pawlkhat zong behlap in ah ong gen ding hi ing. US te le Sente cih pen leitungah amau gel super power nih a om lai hi in ah, a diakdiak ci ni. UK te khawng, France te khawng i cih bel amau thu a kingaihsun nawn lo ci mai ni. Donald Trump mahmah in zong no khawngte bangmah hi kei uh teh cih ziau mah banga amau pen thu a kisim pha nawn lo. Tua dinmun om in ah Russia ci leng lah Ukraine nangawn zong tun kum 4 bang pha petmah ding hi ta, a do zo lo hi. Russia ten NATO makaipite khawng zong a gen mah bangin ah Sente huhna le panpihna om lo hi leh Russia in Ukraine nangawn a do zo lo ding dinmun ah a koih uh ahi ve. In Russia zong nidang lai hat mahmah ahi hanga US te i zawhsa ci mai ni, Soviet Union pen 1945 pan 1989 dong kum 40 le kum 4 sung maw, tua US te tawh ong kidem takteh Soviet gam lianpi ong kicim kham in ah, tun the second Soviet Union ci a US te na ciapteh uh, Sen gam US te a dem nuam a ong kipan to kik uh hi. In a masa in zan ni a video a tawpna lamah i lah. Well, the US economy is still the world's biggest, raking in $28 trillion. You've got China coming in second at $18 trillion. A masa in ah tu laitaka US te i GDP, gam sumlut pen $28 trillion hi in ah, top one, US a masa pen hi. Sente a pen 18 trillions, trillion 18 val deuh ong pha to in ah, amah pen second top, leitung a nihna hi in ah, a khatna le a nihna i cih sungah pen 10 trillions, trillion 10 bang kikhai lai hi manin ah tam mahmah cih theih phial hi. In US te a sangin ah Sente a pen trillion 10 bangin ah tawmzaw hi. Hih pen GDP, gam sumlut a genna hi in ah, PPP panin gen lehang US te sangin ah Sente tu laitak a 10 trillion khawng mah in tamzaw hi. PPP panin gen lehang US te sangin ah Sente pen trillion 10 kimin tamzaw hi. US ten pen sumlut, gam sumlut panin ah, Kawlpau in ci leng a piattat maw, zawh cihtakin zo lai a, tua ciang purchasing prosperity, purchasing power, van leina panin gen lehang Senten US te a piattat a, a zawhna uh hi, a langtawk a a kizawhna om hi. In PPP panin zong US ten zo, GDP panin zong US ten Sente zo cih dan hi lo in ah, Sente zongin khat lam pan zo, US ten khat lam pan zo, tua dan a tu laitak om hi. Hih munah a seih-uansate a ding, tua dan lam a lunglutte a ding tawm hong behlap pak ning in ah, GDP pen US te le Sente kikim dektak gam sumlut ci ni. Ahi hang US gam a mi tawmzaw tham ahih manin ah, Sen gam a pen mi tamzaw tham ahih manin ah, mimal hauhna kikhai mahmah hi, ci a kigen hi. Man mahmah hi. Gentehna in US gam sungah dollar 1000 bang kihawm ding hi leh mi khat in ah tampipi ngah ding, bang hang mi tawm ahih cianga. Sen gam a dollar 1000 kihawm ding hi leh Sen gam mi tam lua mahmah ahih cianga dollar tawm bek ngah ding. US gam a zah Sen gam in ngah lo ding. Tua pen mimal sumlut a kituatna, a gam sumlut khempeuh mi om zah tawh kihawm cianga mimal sumlut kici in ah, tua pen US ten a pitak zaza zo siang hi. Tua hi leh tun gam sumlut le mimal sumlut a kikhai ci leng, kumpite i sum zatna ah tua mimal sumlut a tam a tawm in sai hiam ci leuleu leng, na na sai lo leuleu. Bang hang sai lo leuleu hiam cih leh, mi khat in dollar 1000 sumlut a neih leh ci ni maw, gentehna. US gamah mi khat in dollar 1000 sumlut a neih leh, ama sumlut pana, gentehna maw, percent 3, 3% bang kumpite tunga siah a piak ahih leh, dollar 10000 tung pana percent 3 pen a kumpi tunga pia ding hi. Tua ciang Sen gam leuleu a mi khat in ah dollar 1000 ngah lo. Mi khat in dollar 100 bek ngah in ah, kumpi tunga piak zong pen, tax kumpi tunga piak pen 3% mah. US gam ah mi khat in 50,000 kumpi tungah 3% siah pia, Sen gam ah zong mi khat in dollar 100 ngah in ah a kumpi tungah 3% mah tax a pia. Tua ahih leh a thu a US gam a te a kumpi hau zaw ding hi ci a kingaihsun ahi ve. Ahi hang tua na na hi tuan lo leuleu. Bang hang? Sen gam ah pen mi khat in 100 ngah in ah, ahi hang a mi 10 na na om leuleu ahih ciang a, mi 10 in ah gawmsak leng 1000 ai mah a kumpi tungah tax pia veve. Hih lamah mi tawm in mi khat in tampi pia, hih lamah Sen gam lamah mi tampi om in tua 1000 ai mah a kikim mah pia. Tua hi in i gen nopna ah a mimal hauhna lian a a kikim loh hang a gam sumlut GDP a kikim leh kumpite sum zat theihna kikim to veve hi ci a gen nuam hi hang. A kitel thei dingin a lam en photphot ding ei mate. A GDP ah US ten Sente a piattat in zo lai a, PPP ahih leh Sente in US te a piattat in ah trillion 10 kim tuak in ah a kizom, a kizawh tuak laitak uh hi. And the US remains the biggest spender when it comes to defence. But here is the hitch, because this $300 billion Defense budget gal lam a sumzatna lam tawh en leuleu le hang, US ten 2025 kum pen dollar billion 900 val, billion 1000 dektak zang in ah, Senten 300 val deuh bek zang zo hi. Senten pen hih gal lamah zang bel zang mah napi in, ahi zong a tamzaw pen AI data center te lamna ahi zongin ah, meilaknate ahi zongin ah, railways maw, tua thautang zah manlang, meileng lampite bawl cihtakin bawl in ah, tua ciangin ah gamdang investment, gamdang ah Venezuela ah, Colombia ah, Peru ah cih khawng ahi zong Africa gam ah tua dan nasiatak gamdang investment bawl in ah, gal a dinga tua zahpi zang zo lo hi. Tua ahih manin ah gal lamah en le hang, galvan budget zatna lian ah US ten Sente a piattat maw, Kawlpau thei lote a dingin a piattat cihte zawh cihtaka zo cihna hi. A piattat a US ten Sente zo in ah, Sente 300 kim bang US ten galvan a ding budget na na zang uh hi. Goes a long way in China. It's allowed President Xi to build up 234 warships, creating the world's biggest navy. Ahi zong i theihsa mah bangin ah, hih mun a tawmkhat i behlap nopna ah, US gam ah tua iPhone te khawng tawh tua Donald Trump hong buai hunte i theihsa mah bangin, US gam ah iPhone khat a kibawl ding ciangin ah, dollar 1000 a iPhone khat a piang ding ahih leh, Sen gam ah pen dollar 300 khawng tawh piang. Sum bei a 300 kim US ah tamzaw iPhone khat bawl ding hi leh. iPhone te US gam ah hong ciah kik un ci a Donald Trump in sap hang a, tu dong ciang US company te ciah lo in ah, Sen gam mah pan a bawl veve, India mah pan a bawl veve in, siah 50%, 50 pen piak zawk ding company ten khentat ci phot ni ei maw. Tuan ka gen nopna ah, van khat peuhpeuh a kibawl ciang a, US gam a 100 man a kibawl zo khat pen Sen gam ah 50 kibawl zo. Tua khat a kilamdanna om lai in ah, hih a mai a gen suakna ah, US te budget pen Sente a 300 a a tam ahih zenzen hang a, warship, tua gal a dinga tembaw hong bawl ciangin ah, US te sanga Sente hong tamzaw. Tua laitak pen galvan lian ah nuclear US te tamzaw tham. Tua ciangin ah stealth fighter ci maw, khang ngana galvante ah US te tamzaw tham in ah, tua lo khempeuh phial Sente a tamzaw, galkap a tamzaw, gal tembawte a tamzaw, bom a khiate a tamzaw, tua dan a zawhna om in, tua nangawn pen US te i seh thum suah seh khat kim khawng bek, galvan a dinga maw, gal budget a dinga a zat sum tawh hong pai hi in ah, tua pen US te a dinga great challenge maw, tona lianpi hong suak hi. US ten billion 1500, 2026 kum pan galvan a dinga hong zang to dingin, Senten billion 500 khawng bek hong zang zo ding. Tua hi phial le zong a sum a US te a tam veva napi in, Senten pen na a tawm man a bawl zo. Tua pen US te a dinga tona lianpi hong suak in ah, US ten gamdang investment tua zah pia koih zo nawn lo, gamdang pan amau kiang a min investment hong pia un ci a sapna lam hi in, Senten pen no gam ah kong lutsak un, no gam sungah nasep ding kong semsak un, tua dan hong paina hi in ah, tai kidemna pen ong muh nopsa lai ding hi. In tu laitak dinmun lian ahi leh bel galvan bawlna US te Sente budget zatna lamah a pitat a zo lai hi. China has been quite clear it wants to dominate the industrial world, especially in new technologies like AI and quantum computing, along with the clean energy and rare earths they need. And in many of these fields, like green energy and robotics, China is already ahead. Ahi zong tu laitak Senten pen galvan a dinga tua dan gal budget lian tawh Senten US te zawh ding pen kingap lo uh hi lel ci mai nei maw. Zong zawh ngap lo hi ding in ah tu laitak pen AI tua ciang ah green technology le van bawlna lamah US dem dinga hanciam, taka hanciam laitak hi. AI a kibawl theih nangin ah meithalakna hi zong a Kawlpau ah chikhan a sau ong i cih mate inn gol pipite a kisam tampi om lai hi in ah tua dinga Senten amau i mika project tua lamah hek in ah US ten pen Sente i zawh theihna himah om lai ahih teh ci a Donald Trump hunte gal lam mah a man ama zawh nang lampi mah taisuak hi. US te zong tua tai dan pen hoih veve. Gal lam khawng tua dan thahatna la lo dingin Sente khawng tua hih railways khawng maw hih denai gen mei a thautang za man leng a manlang mei leng zatna lam khawng le gamdang investment khawng tua dan va sem hi le pen zo la zo lo dingin a thahatna pen kikhen ding. Tua ih ciangah amau a thahatna pen khen nuam nawn lo vet un ah hih i zawhna lampi mah deihtak zuihsuak ding hi cih tawh hong pai in Donald Trump hunte Golden Domes te hong bawl to vet, gal tembawte nidang a sang a nasia zaw hong bawl ding in ah gal lamah pen US ten hong tungtuang ding. In tua pen Donald Trump i paizia. Senten pen US pen tu le tua zawh ngap lo ahih cianga US ten bangbang a ci zonga US te langkhat a tua zahpi a pau ngam lian nai lo. Ita Russia Ukraine vai a Sente pa ngam lo. Venezuela gamah Sente pa ngam lo. Iran a pa ngam lo. US tawh kitalsik ding pen pelh in ah tua sungah AI lam ahi zongin ah green energy lam ahi zongin ah green energy cihte solar panel te zat zawh nang ahi zong meitha lam limlim maw, meitui pa lo limlim a nasepna lamah Senten leitung uk zawh ding tua hong pai. Tua le van bawlna lamah top one hi ding. Tua amau i gam lian nihte i maingat tai kidemna hi. Green energy ahi zongin ah AI nasepna le robotics cin ahi company te ah maw, mihing pa lo a nasepna lamah tu laitak Senten US pen a piattat a zo, zo leuleu hi. In nunga i gen mate setkan 3 cianga mobile phone khat Sen gamah tua sena piang, setkan 10 cianga mawtaw khat tua dan sena piangin tuate pen mihing in sem vel lo. US gamah tua sen haksa mahmah lai in ah robotic zatna lamah a thahat in gen lehang Korea te zong thahat mahmah in ah tua ciang Sente, Japan te, tua ciang US tua dan hi. Mailam tai kidemna robotic mihing tha pa lo a tua dan robot tawh zatna nga meitha pen a lo thei lo a kisam, AI nasepna kisam in ama AI i thinking process cin maw, thungaihsutna lian bel tu laitak US te a champion hi in, green energy meitha zatna ahi zong, robotic zatna ahi zong, tua ciangah misia tatu maw supply chain zong kici in ah van bawl theih nang a kisamnate zatna pen Senten US te a piattat a tu laitak zo hi. And one of the statistics American tech bosses obsess over is how much money is being spent on research and development. And you can see how close China is to catching up. Tua ciangin ah R&D ci in ah mailam nuntakna sung a thupi mahmah, gam khat a hauh theihna, khantoh theihna kisam R&D ci in ah research and developments, na thak kankhiatna le khantohna nga nasepna tua ah US te budget pen 2025 ah billion 923 hi ci in ah hih media in hong gen a, Sente a pen billion 812 hi. Billion 100 khawng kikhai in ah US te in ah zo lai hi. In R&D cih ciangin ah na thak muhkhiatna nga na sem, scientist te na semsak cih dan maw. Tua dan nasia taka kidem tohna uh hi in ah 2025 US te in zo lai a, ahi zong billion 100 kim khawng bek kikhai. Billion 100 i cih bel ahih leh tam nawn lo ci mai ni maw. A kikim phialphial hi ta. In den a i gen dan in ah amau gam a van leizawhna hi le bel US sangin ah Sen in tam leizaw khin phial ding hi. Out of 74 critical technologies where the US used to dominate, China has now taken the lead in 66 of them. In tua ciang leitungah tua dana critical mineral maw, a thupi mahmah supply chains nam 76 a om sungah Sente nam 66 tawh a US pen a piatta din zo hi ci-in ah hih data report tungtawnin ah hong gen nuam hang. In the real world, this shows up in the number of new inventions. Have a look at patent applications, virtually zero, and now suddenly China is on 1.8 million. That is a huge swing. New invention ci-in ah na thak bawlna, na thak cih teh vanleng khat, tembaw khat cih ahi pah a kei zong a, hih inn sunga vanzat neng khat, hua lama na om khat hih lamah khin phei theih nang dong a mate, na neu nono a dat mei neng dong ah US gamah 0.5 millions a kimu thak limlim maw, na neng no, lo a zat ding ahi zong, bang ahi zong na thak limlim pen 0.5 million US gam panin piangin ah, Sen gam panin ah 1.8 million. US zah thum Sen gam phato ahih manin ah new inventions, na thak bawlna ah Senten US te a piattat a zo lai hi. In US ten Sente a piattat a zawhna pawlkhat om lai, Sente zongin US te a piattat a zawhna mun pawlkhat om lai in, tu zawh kum 10 tai kidemna ah kua hong madawk ding cih pen kuaman kigen thei nai lo. Tua teng pen hih ama i data hong genna tungtawn panin ah tawmkhat behlap a gen hi hang. In gam khat peuhpeuh a hauhna a khantoh nangin a thupi penpen bang kisam hiam cih leh corruption om lo ding. Kumpi miliante i neksimna om lo ding. Gam khat peuhpeuh ah neksimna a tam naknak leh tua gam pen khangto ngei lo. Tua pen a masa penpen hi-in ah, leitungah corruption a om lo penpen a kituat gam pen Singapore hi. Singapore dingin kituat in ah, Singapore pen ci mai leng ama leisung sumpiang zong nei lo, tui siangtho nangawn zong nei lo, bangmah a nei lo hi. Ahi zong leitungah ten nang a nuam pen gam, mimal sumlut a tam pen gamte lakah khatin kihel a, corruption tua dan reng maw, nambat a kigolhsuk ciangin ah amah a thumna om hi. US zong a corruption bel om veve in ah, a nambat a kigolhsuk ciangin ah US 28na mun ah om hi. Sen gam pen 43 mun ah om ahih manin ah, neksimna a tamna le a tawmna a en lehang US ten Sente a pitat in zo hi. In Xi Jinping kumpi hong kahtoh lian takte corruption rate ci-in ah neksimna pen phiat tak phiat in ah thau nangawn tawh a kikap lum uh hi. Kumpi i sumte ahi ding banga zang lo, budget te a pai nading mun a pai lo. Tua danin ahi zong tu dong zo nai lo in ah, US te a tawh en lehang pen Sen gam pen hawm thawh huai mahmah lai hi. Thai zong neksimna tam lai khatin kiciamteh, Cambodia zong 158, Myanmar 168, Syria 177. Tua danin kiciamteh a, neksimna sianthona lamah US ten Sente a piattat in zo hi. Tua ciangin ah, den a i gen meileng, thautang zah manlang meileng le khuasung kizopna maw, lampi hoihna tua lamah bel, tua khantohna lamah Senten US te a piattat a zo hi. Sen gam sungah high speed railways kici in ah, nai khat a tai 200 val a pai meilengte maw, tuate i lampi pen kilometer 48,000 dong om in ah, 48,000 i cihte a om khempeuh a tai a kiteh mate. Beijing pan Shanghai maw, Shanghai pan Wuhan maw ci ahi zong tua dan a om khempeuh a kituat ciangin ah kilometer 48,000 pha hi. Kilometer 48,000 i cih pen a tai in, tai 30,000 kim pha ding hi. Yangon le Kawlgam a nuai penpen Yangon le Myitkyina pen, tua pen lampi khat lian tawna pai leng tai 1000 zong pha lo ding ci nei maw. Tua in Sen gama high speed railway om pen tai 30,000 pha in ah, US gama high speed railway a kici limlim amau gama om lo a kiciamteh hi. A manlang mahmah meileng zatnate a manlang pen teng gawmsak lehang bel, kilometer 1000 ciang, 1000 ciang a om le om ding hi cin kigen a. Hih khuapi sung khantohna liana, modern city lamna liana, modern city lamna maw, tua Senten US a piattat a zo leuleu hi. Hih building a sangte tawh kisai zong bel gen khin hang inah, skyscraper kici ta inn sang pipi, tuate bel US a om zah thum Sen gam a om ahih man inah, modern city pan inah, railways pan ahi zong inah, skyscraper lam, tua lam a pen Senten US a piattat a zo hi. Tua ciang inah manufacturing house kici inah van bawlna lam a kiat ciang inah leitung a van kibawl khempeuh i 30% panin 40% kim Sen gam pan kibawl a, US gam pan inah 16% kibawl hi. Tua ahih man inah van bawlkhiatna manufacturing house ah Senten US te a piattat in zo hi. In Donald Trump hong kahtoh takteh amau zong ngaihsun sam uh inah Sente pen kizo lo ding, China is too big maw, gol lo mahmah hi ci hong muh takteh Donald Trump inah, ama i US gam bek hi nawn lo inah Western Hemisphere ci inah US gam pen bangci ding ia, tua Monroe Doctrine i gen gen mate, Canada, Mexico cih khawng le hi, Latin America gam khempeuh pen US gam suaksak nuam, ko i thuneihna hi ci a hong pulak nuam hi. In Sen gam pen mimal tan 1400 val om inah US a pen tan 320 val om hi. In minam, mimal tamna Sen in US a piattat a zo inah, zo bek hi lo inah a zah li pan a tungsia zo hi. Tuan US ten hih pen sumbawlna kizo lo ding cih thei ahih cianga Western Hemisphere khempeuh US gam khat suaksak nuam hi. Inn 200 a pha khua khat a sumbawl ding le inn 1000 a pha khua khat a sumbawl ding pen a pai tuaktuak ding hi lecin inn 1000na ah pai nuam zaw kha ding maw? Tua pen populations, mimal tamna i a thupina hi. Tua ahih ciang US inah, US a pen mi million 320 val om, Mexico ah million 130 val om, Canada ah million 40 val om, Venezuela ah million 30 val om, Colombia ah million 52 val om inah, tua khempeuh Western Hemisphere hi ci a, US te flag dialkhai piong kha inah, mimal hi teng, gam hi teng kipawl lehang tawmkhat lek zo zaw ding cih tawh ngaihsun hi. Tua US ahi zong, Mexico ahi zong, Canada, Venezuela, Colombia, tua teng ngah zo hileh, a mimal kigawm hileh million 550 val pha ding hi. A kidempih Sen pen million 1400 val pha lai. Tua ciang US inah Brazil zong ngah sawm lai hi. Brazil zong tu laitak a zotzot lai mah hi in, ahi zong i theihsa na mah bang Brazil le US bel tua zahpi hong kigawm lian thei nai lo ci nei maw? In Brazil zong million 200 kim om hi inah, US tawh hong kigawm to hi le bel tua US i kei hausa sep nang hi cia mate, ama Western Hemisphere a gen pen mimal million 700 kim hong pha to ding hi. Tua pen US in tua lo tawh kizo lo ding. Million 1400 a pha pen million 300 mimal tawh sumbawlna lam a cikmah kizo thei nawn lo ding cih mu ahih cianga, tua Western Hemisphere pen US ten limtaka Donald Trump un teh thudam a lak theihte lah, thukhauh a lak theihte zong a kisap le la ding ci a hong gen to hi. Ngah ding le ngah loh ding kithei lo. Ama i politics sungah maw, mimal i a thupina tua na na om hi. Bang hang Iran US ten tua zah a nuai sawm a, bang hang Iran tua zah deih leuleu hiam cih le zong, Iran zong gam neu khat hi peuhmah lo inah, Iran pen US te tawh zaza kipawl ding ahi kei phial zong, Sen kiang panin khenkhia le tampi nuamtuam ding hi. Tua ciang US ten bang hang hih Europe gam lamte tua zah nusiat dinga sawm a, Asia gam lam ong focus hiam maw? Donald Trump mahmah hih ASEAN Summit kawng a ong pai. Tua dan bang hang Japan ahi zong, Korea lam ahi zong, tua dan ong focus tentan hiam cih leh, nitum gam lamte pen tua zahpi a na sem zom nawn lo. Germany lian bel ai le hoih lai ci ni. France te, UK te, tua Portuguese cih khawng hua lam khempeuh pen leitung i global stage tung amau a kahto masa dinga a kigual bang hileh a nunglam pawl a na om ta hi cianga Donald Trump in cihtaksa nawn lo. Tuate leitunga population om mahmah zong pen tua Donald Trump i hih teng pen kei hemisphere a cih dana tua nitum gamlam teng US te pe ding. Bangbang le Sente pen Asia gamlam a gol pen ahih teh Asia gam teng Sente pia ding. Tua dan bangin a kikhen hileh, a thu a genna maw. Tua dan banga a kikhen hileh US ten Sen pen lelhpi a lelh la leuleu ding. Bang hang hiam cih leh Sen gam ah tan 1400 val om, India zong tan 1400 val om, Indonesia zong tan 300 US a om zah mah om. Indonesia zong mi tampi om. Korea, Japan ah, Kawlgam ah, Thai ah, Malaysia, Singapore. Tuate khempeuh sumbawlna lamah a madawk dinga hong kipan to vive cianga hih Asia gam khempeuh Sen in ngah le pen US in mailam sumbawlna ah a zawh nang om lo. Tua ahih cianga hih Asia gam i cih Iran ahi zong, India ahi zong, hih Pakistan cih khong US ten target pi khat a hong nei in ah, nitum gamte nangawn sanga US ten Asia lam hong focus zaw hi. 2026 kum leitung bup i GDP pen amau a khanmanna uh ah 3.1% donga khang dinga kilamen hi in ah, tua sungah Sente hangin ah, Sente in maw, tua global contribution kici in ah, leitung bup GDP a khan nang i za ah 26%, seh li suah seh khat val Sente in hong len ding hi, Sente in tavuan la ding hi ci-a kimu. India ten za 17% tavuan la ding hi ci-a kimu in ah, US ten 9%, 9%, US ten tavuan la ding a, Indonesia in ah 3.8% le Turkey te in ah 2% tua la dingin kigen hi. 2026 leitung economic 3.1% a khan zawh nangin ah, Sen khat ngawk in ah seh li suah seh khat vaipuak la ding, India in 17% la ding hi. India le Sen lian kigawm hileh leitung bup i sumbawlna hualpi mate za ah 43% India le Sente khut sung om ding hi. In India, Sen, tua gen Indonesia le hih Asia gam lamteng kigawm hileh leitung bup sumbawlna hualpi i za 60% amau khut sung om ding hi. Tua ahih cianga US ten hih pen amau la champion mah hi suak nuam uh ahih cianga amau i zuih theih lampi maw, koi lam hong zang ding hiam cih kigen thei lo. In i gen nopna manufacturing house, vanbawlna phualpi suahna le hih leitung bup sumbawlna hualpi mate, contributions, tua sumbawlna phualpi a nuntak zawh nanga, sumbawlna a nuntak zawh nang, pongman a pai zawh nang, nasep zawhna Senten US te a piattat a zo hi. In US te tua WHO khawng ahi zong leitung bup kipawlna pana ong khawl i cih pen US ten tua kipawlnate hoih lo hi cih bel a thu a ci ding ahi ve. A hang khat peuhpeuh om ding ahi ve. Venezuela kap le zong ama paulap khat, Greenland ahi zong a paulap khat, Iran ahi le zong paulap bel om hamtang ding. In leitung kipawlna tampi pana ong khawl zong a paulap a om bek hi in, tua kipawlnate i nasepte hoih lo pah cih bang hi lo. A yang hih kipawlnate ah dollar billion tampi, million tampi kipawlna zong tawh kipia, huhna zong tawh kipia hi teh, hih sum teng pen pam mai hi ci-a US te na ngaihsun ahi ve. In tua sum i piak sangin a i galvan lam zaw lehang, Golden Domes bawl zaw lehang, mailam hunte kizang thei zaw ding hi ci-a hong ngaihsun hi. Tuate US te a paikhiat nai lohna pen WTO maw, World Trade Organization lian zong pan paikhia lo. World Trade Organization leitung bup sumbawlna taktak pan US te ong paikhia lian leh, hih comment khawng ang kidong dan mah hi in ah, US lo tawh mi kipawl lian ding. Tua dan a Canada te Sen gam pai, UK te pai, tua dan a a pai dan a Sen tawh mi ong kipawl lian dingin US a pualam ah ong om ding. Tua pen a thupi mahmah dinmun om. Cidamna lam bel i kipawl loh hang US gam ah zong siavuan pil tampi om, scientist tampi om lel in, tua WHO te thugen kholh loh hang a US gam pen hi thei. A yang leitung bup sumbawl kipawlna i cih bel, i paikhiat le ei gam tengin bawl ni ei ci ong hi thei nawn lo in ah, leitung bup tawh kizop kul ahih ciang a US te paikhia lo. In koi pan paikhia ding, koi pan paikhia lo ding cih zong amau limtak a ngaihsun sinsen ma Donald Trump hunte ong sep hi. Tua ciangin ah AI te hoihna le microchip te hoihna ci mai ni, mailam hun a thupi mahmah ding. Tuate a hoihna lam a gen lehang pen tulaitak US ten Sente a piattat in zo hi. OpenAI te ahi zongin ah, Grok te ahi zong leitung bup a kizangin ah, Sente DeepSeek ahi zong, Zhipu AI te ahi zong, kuan ahi zong, tuate in leitung bup tua zahpi a zo nai lo hi. In media lam thuneihna le AI hoihna lam maw, a mal om zah hi lo. AI a hoihna lamah US ten tu laitak Sente a piattara zo hi. In hih AI lam a hoihnang, semiconductor, microchip te a hoihnang pen, den a i gen R&D, Research and Development budget in tampi sai hi. AI ahi lo maw, hih microchip lian a bel, US pan a kibawl microchip om pha lo, om bel om in ah, a tamzaw Sen gam le Taiwan TSMC in leitung bup na na control leuleu hi. Tua ciang STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics kici in ah STEM. Tua STEM pan a sang naupang kum khat a PhD ahi zong, doctor level tua ahi zong, doctorate degree tua maw, sang a man lian pen a mimal in sim lehang leitung bup phial le Sente khat nguak kikim hi. Mipil kum khat a sang man a tuakkhia, AI a sem thei ahi zong, engineer pilna ahi zongin ah, science and technology lam a ama i sang pan a lai kihilhna a quality pen US a zong hoih zaw thei, Sen a zong hoih zaw thei ci nei. Tua quality lam ahi lo, a mimal limlim a pusuakkhia pen US cih gen loh mate, nitum gam lam bup a kipawl phial zong Sen a mipil a pusuakkhia zah kum khat a degree a ngah zah kikim lo, Sen a tamzaw. Tua ciang AI scientist ahi zongin ah, AI engineering, AI specialist limlim leitung bup a lang, Sen a lang, tua laitak, tu laitak in om ahih manin ah, mipil khangno piankhiatna lamah Sen in US pen a piatta din zo leuleu hi. In US pen a om sang gam, super power a om sang gam hi in ah, amah a piattara Sente a zawhna pawlkhat om lai. Sen pen rising power kici in ah, a khangto gam hi in ah, tu laitak US delh in ah, ahi zong a phakna pawlkhat om, a phak nai lohna pawlkhat om, tua dan a tu laitak om hi. Tua ciang hih internet hatna lam a gen leuleu lehang, internet hoih lian a bel US ten Sente a piattara zo hi. Elon Musk i Starlink mahmah in zong leitung bup internet pia thei, leitung bup thu om khempeuh amau i muh theihna ciang mu thei in ah, internet zatna lam le huih lak nasepna lam maw, tua sungah US te tu laitak champion in om hi. Ahi zong Sente zongin tua bel delh in ah, Starlink dan a maw, hih huih lak a YouTube pen teng khat kim bang lot toh dingin gel uh in ah, ahi zong tua pen gel hi panin ah zo nai lo hi. In leitung a super power nih i kidemna pen tua dan hi in ah, US ten zong a zawhna om, Sen ten zong a zawhna om, a limlim a population pan bel kikhai mahmah ahih manin ah, US ten amah guak tawh zawh ding pen a leitung thu in gen ziau leng ahi thei lo thu. Tua leh bang hang zo ahi a, nidang lai zong a Sente a tamzaw tawntung hi a, US te a tawmzaw tawntung hi a, bang hang a US te a masa na om a, Sente na cil limlim pan na zo lo hiam i cih khak zenzen leh, 1900 khit ciang Sen gam pen nasia taka do pen, tua hun lai-a gam that gam lian giat bangin a lu a taw pan mun khempeuh pan na na do in ah, tua khat Sente na na nang zo lo. A nihna ah, pilna lian a maw, Industrial Revolution le hih khantohna lamah Sente in US pen na na pha lo. Sente nidang a muhcil bel thauvui a mu masa hi, laidal a mu masa hi, compass tuate a mu masa hi in ah, amau a bel thu in kisim nawn kei zong ci mah nin, amau scientist hun zong bel Sente a bei hun om mah hi. In ahi zong tua 1945 khit a leitung a kikhel hun lianteh i theihsa mah bang, leitung a mipil misiam khempeuh US gam ah na kikhol lian ahih cianga, tua in US pen khangtosak in ah Sen gam pen na na, Sente na na zo uh ci ni ai maw. Tuate a Sente zong tua hun sung teng lian US ten leitung a ding na bawl ziahziah, pilna lam bawl, khapi tung a kah laitak amau pen Mao Zedong i ukna nuai om in ah, Cultural Revolution kici maw, Sen gam koici kimakaih ding, democracy lama pai ding maw, communist a pai ding cih tawh nasia taka civil war, gal nasiapi a kido hun, tua sung teng hi citciat ahih manin ah, tua gap khat hanga Sente in US te na na pha lo. In 1980 khit teh Sen i ki-ukna pen democracy ahi zong communist ahi phial zong ci mai ni. civil war om nawn lo, gam sung tualgal om nawn lo inah sumbawlna lam pilna lam ong focus toh theih teh US ong delh toh kik hi in, 1980 panin gen lehang tun kum 45 pha hi inah US tawh tua i gen dan amau i level ong tungto suak uh hi. Tua in tu zawh kum 10, tua hi kei le tu zawh kum 20 kidemna ah US ten koi lam ong tawn ding hiam cih leh gal lam a US ten nasia taka investment ong bawl ding hi. 2025 i thugen kipat lamin zong gen khin hang inah Donald Trump i sep penpen zong tua mah ong hi takpi hi. Gal tembawte bawl bang hang hiam cih leh mi khat tawh nang kivua ding hi lecin one champion khawng a kimawlte maw, ama i siam lam pen ong lahte bang hi le thohkuat lam ahih leh thohkuat lam tawh hi, khe lam, boxing lam maw, khut tawh tuma siam lam ahih leh khut lam tawh tum hi. Mi khat peuhpeuh tawh na kivuak dingte khatna na lawmte i thanemna thei ding, nihna nang i thahatna thei ding. Tua hin Sente i thanemna pen gal lamah tua zahpi a US te a pha lo. Tuate US ten amau i thahatna pen gal lam mah hi pai cia, tua lam tawh a pi tada zo ding. Tua pen US te hong pai. Senten zong lah amau i thanemna gal lamah US kipha nai lo cih thei. Ahi zong ei thahatna pen population i tamna le leitung sumbawlna lamah that cih amau na na mu ahih cianga tua lamah amau investment ong pia tuak hi. A tawpna ong koi ci ding hiam cih no i muh dan, ngaihsut dan comment ah ong gen nuamten ong gen unla. Sen gam a ding a dahhuai thu khat bel ahih leh COVID-19 khit pan kipan amau i GDP a kiamsuk gelhgelh pen kum 5 kizawn banga kiamsuk ahih maninah tua ong phot toh kik zawh nawn kei leh Sen in US a phak nang haksa mahmah dinga, ahi zong GDP a hoih dinga maw ong bawl zawh kik uh a, tua nitum gamte khawng i kikhaktanna tampi ong kiam lian le bel a hun a sawt lo sunginah GDP zong US tawh ong kikim to kha mai thei ding hi. Cinah tuni leitunga super power nihte dinmun kei muh theihna tan ciang le a kitel thei pen dinginah sharing ong bawl kik hi. No i muh dan ngaihsut dan comment ah ong gen nuamten ong gen unla, tua ciang ci ni ai guai, lungdam ei leh.